En il num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. Il Segner che accumpogna nus tras quei temps da penetienzia pascal, el seigi cun vus. Oz en questa sontga messa seregurdein nus en special da nossa defuncta Elisabeth de Sax. Il Segner regali a tuts defuncts lur ruaus perpeten. Segner, lai ruassar ella e tut nos defuncts en paisch. Uss astgei seser. Caras soras, cars frars en Cristus, vus salidel e benevendel vus tuts cordialmein tier la sontga messa dad oz, la fiasta dall'annunziaziun dil Segner. Nov meins avon la naschientscha da Jesus, 21 da december, e oz festivein nus 21 da mars, la fiasta dall'annunziaziun dil Segner. Maria, la representada dil pievel e dalla carstgaunadad, ha cun in gie rispundiu sill'annunzia da sia elecziun sco mumma dil Messias, dil Fegl da Diu. Tut quei ch'ei succediu ella veta da Maria ha igl origin ni la raschun en quella elecziun. Maria ei carstgaun, exempel, dunna, mumma, sora cartenta, admonidra, accumpignadra e pussonta ed aschia vinavon. Ella metta en damonda la nuviala digl aunghel. Sia prontadad d'acceptar il clom da Diu sebasa silla cardientscha en Diu, ch'ha empermess a siu pievel la vegnida dil spindrader. Quei che Diu ha empermess, quei daventa, quei daventa realtad. Bia plans e giavischs havein nus schau curdar, neve, en quest e midau era fretg ni patertgau da niev duront il temps dalla pandemia actuala. Enqualin va puspei sia via senza gronds plans, forsa nossas giuvens. Maria denton ei stada pronta da crer e sefidar als plans da Diu. Ella ha sapientivamein seschau en siu setschai nunspitgau, numnadamein sin Diu. Quella experienza vala tochen oz. La fiasta che nus festivein oz regorda nus vid quei, che nus tuts essen provocai da Diu da prender posiziun tier nos agens plans dalla veta e tier nossa cardientscha en quei Diu che accumpogna e diregia nos plans, che sustegn els mo che impedeschan era mintgaton quels. Cun quella speronza e cun l'intercessiun da Maria lein nus examinar nus sezs e ponderar, tgei accents che nus vein tschentau en nies viver e nus vein da rugar per perdun e misericordia e aschia sepreparein nus per la communiun. Nus stein sin peis. Cristus, ti eis il plaid etern da Diu. Amen. Igl aunghel ha purtau la nuviala da tia vegnida sco carstgaun. Concepius dil Sogn Spert ha Maria parturiu tei. Perdunament, remischun e l'absolaziun da nos puccaus concedi a nus il Diu bundadaivel ed el fetschi misericordia cun nus. Lein ura. O Diu, ti eis gronds e nuncapeivels. Tenor tia voluntad ei tiu vierv enter daventaus car el best della pujala Maria. En cardientscha confessein nus che nies spindrader ei ver Diu e ver carstgaun. E nus rughein tei, fai nus digns da survegnir art e part da sia veta divina. Persuenter rughein nus entras el, Jesus Cristus, nies Signur. Lecziun ord il cudisch Jesaja. Lezs dis ha il Segner detg ad Ahaz: Pretenda dil Segner, tiu Diu, in'enzenna. Mira giuaden ella profunditad ni ni viasi ella altezia. Mo Ahaz rispunda: Jeu pretendel nuot. Jeu vi, jeu vi buc tentar il Segner. Cheu ha el detg: Teidla pia, casa da David! Eis ei buc avunda per vus dad unfisar ils carstgauns, che vus unfiseis era miu Diu? Perquei vegn il Segner sez a dar a vus in'enzenna. Uarda, la femna giuvna ha concepiu e vegn a parturir in fegl, ed ella vegn a dar num ad el, dar num a quel Immanuel. Plaid dil Diu vivent. Engraziament a Diu. Alleluia, alleluia. Il Vierv ei daventaus carn ed ha avdau en nies miez e nus vein viu sia gloria. Alleluia, alleluia. Il Segner cun vus. Ord igl evangeli tenor sogn Lucas. Igl aunghel Gabriel ei vegnius tarmess da Diu en in marcau dalla Galilea cun num Nazaret tier ina puschala ch'era spusada cun in um ord la casa da David. Quel veva num Giusep e la puschala veva num Maria. El entra tier ella e di: Salidada, ti pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Da quels plaids eis ella vegnida tut perplexa ed ei sedumandada, tgei che quei salid hagi da muntar. Mo igl aunghel di ad ella: Buc tema, Maria, pertgei ti has anflau grazia tier Diu. Guarda, ti vegnas a concepir e parturir in fegl, a quel dueis ti dar num Jesus. El vegn ad esser gronds ed ins vegn a numnar el Fegl digl Altissim. Il Segner Diu vegn a dar ad el il tron da siu bab David. El vegn a reger la casa da Jacob per adina e siu reginavel vegn mai a haver fin. Mo Maria di agl aunghel: Co duei quei daventar, damai che jeu enconoschel buc in um? Igl aunghel rispunda: Il Spert Sogn vegn a vegnir sur da tei, e la pussonza digl Altissim vegn ad umbrivar tei. Perquei vegn era igl affon ad esser sogns e vegnir numnaus Fegl da Diu. Guarda, era tia parenta Elisabet ha concepiu in fegl en sia vegliadetgna ed ei en siu sisavel meins. Ella ch'ins numnava la nunfritgeivla, per Diu ei gie nuot nunpusseivel. E Maria di: Mira, jeu sun la survienta dil Segner, a mi daventi suenter tiu plaid. Ed igl aunghel ha bandunau ella. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Supplicas. Dieus il Bab en tschiel ha dau a nus Maria per mumma. Cun ella che nus festivein oz la fiasta dall'annunziaziun dil Segner, urein nus per nus sezs, per la baselgia e la societad e per l'entir mund. Segner, mantegn denter nus e tuts cartents vera carezia per Maria, la mumma da tiu Fegl, e lai anflar nus cun ella la via tier tei. Nus rughein tei, exauda nus. Ademplescha las speronzas ed exauda las supplicas da quels che sefidan sin l'intercessiun da Maria. Nus rughein tei, exauda nus. Nus rughein tier il Segner per nossa baselgia cristiana, ch'il saung da Jesus Cristus fetschi nossa, nossa cuminonza sontga e schubra, uss en quei temps dalla passiun. Nus rughein tei, exauda nus. Lai sentir nus oz quels dis, nua che nus vein propi basegns da semigliurar e dai a nus la forza da far ils pass ch'ei drova per contonscher in tal migliurament. Nus rughein tei, exauda nus. Bien Diu, gida tut quels che sesentan sbittau, desorientai e spiars. Fai ch'els anflien en nossa cuminonza egliadas sinceras e cordialas. Nus rugain tei, exauda nus. Meina ils moribunds ed ils defuncts da nossa pleiv e societad alla levada e gloria perpetna da tiu reginavel. Nus rugain tei, exauda nus. Misericordaivel Diu, la beada Maria ha retschiert tiu plaid perpeten. La mumma da Jesus seigi nossa intercessura, aschia rugain nus el, Sogn Spert, entras Cristus, nies Signur. Urai soras e frars che mia e vossa unfrenda davendi plaschaivla a Diu, il Bab tutpussent. Segner, nies Diu, retscheiva ils duns che la baselgia porscha oz a ti. En l'incarnaziun da tiu Fegl enconoscha ella siu agen origin. Dai ord la forza da quella eucaristia a tuts presents ina nuova ina nuova entschatta per ina veta che vegn purtada dalla cardientscha e dalla carezia. Perquei rugain nus entras Jesus Cristus, tiu Fegl, nies Signur, uss ed en perpeten. Il Segner cun vus. Alzai ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Igl ei veramein gest e dueivel da render a ti laud ed engraziament dapertut ed adina, Segner sogn Bab, Diu etern e buntadeivel, entras Jesus Cristus, nies Signur. Ti has tarmess in aunghel cun nuviala spindronda tier Maria. Cartend ha ella en quell'ura concepiu il vierm dil Spert Sogn. Sperond ha ella purtau en carezia tiu fegl, che vegn sco carschiu per spindrar il mund. Sco per il di dad oz ein las empermischuns dils profets idas en vigur e la speronza dils pievels ei secumplenida sin moda mai spitgada. Ensemen cun Maria aduran ils aunghels tal misteri. Ils sogns engrazien cun ella per l'ovra dall'incarnaziun. Era nus s'enclinein avon quell'ovra da carezia e cantein plein legria. Nus benedin tei, sogn Bab, perchei ti eis il Diu che vegn cun nus ed ei surtut cun nus, cu Jesus Cristus envida e raduna nus per la tschavera da carezia. Perquei rughein nus, tarmetta tiu Spert, la forza divina, sur paun e vin e sanctifichescha quels duns che Cristus vegni presents en nies miez cun tgierp e saung, sco el ha empermess a nus ed a tut quels che fan tschavera en sia memoria. La notg che Jesus ei vegnius tradius, ha el, en preschientscha da ses, da ses giuvenals, priu paun en ses mauns ed ha engraziau a ti, Diu Bab en tschiel. Lu ha el rut il paun e partiu culs ses giuvenals, schend: Prendai e magliai tut da quel. Quai ei miu tgierp che vegn unfrius per vus. Medemamein ha Jesus priu il calisch cul vin en ses mauns, ha puspei engraziau e benediu. Lu ha el purschiu il calisch als giuvenals e detg: Prendai e buei tuts or da quel. Quai ei il calisch della nova e perpetna ligia, miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagei quai en memoria da mei. Misteri da cardientscha. Nus annunziein tia mort e confessein tia levada entochen che ti tuornas. Bundadeivel Diu, Bab en tschiel, nus celebrein la memoria da nies spindrament ed annunzien las grondas ovras da tia carezia. Tiu Fegl Jesus ch'ei ius tras pitir e murir, el ei en sia levada arrivaus alla veta en tschiel, nua ch'el ha el part da tia gronda gloria. Misericordeivel Diu regala a nus il spert da carezia ed enfirma en nus e tut quels ch'ein envidai alla tschavera pascala il spert da tiu Fegl e fai nus era pli e pli semiglions a Cristus. Benedescha ed enfirma tut ils menaders, ils mussaders, las las gidondras ed ils gidonders dallas baselgias, en special nies papa Francestg, nies uvestg Josef, tut ils uvestgs spirituals e diacons e tut las dunnas ed ils umens che han surpriu in pensum ella baselgia cun cor sincer. Fai che la cuminonza da tiu pievel enconoschi ils segns dils temps e daventi pli e pli fideivla al evangeli. Bab, fai misericordia cun nos frars e nossas soras ch'ein i ordavon a nus la via dalla carezia e dalla cardientscha ed ein cun lur mort vegni a casa tier tei per haver cun Cristus la paisch da tiu reginavel. Meina alla levada tut nos defuncts, ti enconoschas lur cardientscha. E cun quella fidonza rughein nus er per nusezs e per tuts che vivan cun nus sin tiara. Pren era nus en tiu reginavel che nus contonscheien la plenezia della veta senza fin e rendida. Oz en special uni cun Maria, en caschun dalla fiasta dall'annunziaziun dil Segner, la mumma da Jesus, e siu spus sogn Giusep, cun ils apostels e marters, cun nos sogns padruns, sogn Placi, sogn Giaclau e cun tut ils sogns, lein nus ludar e benedir tei entras Niessegner Jesus Cristus. Entras Cristus cun el ed enten el, ei a ti, a Diu Bab tutpussent, ell'unitad dil Spert Sogn, tutta honur e gloria da perpeten en perpeten. Amen. La carezia che deriva dil Segner ei aschi gronda che nus astgein pretender el cul plaid famiglia bab. Quel exprima la carezia e la relaziun tier el. Il lein recitar oz tut sapientivamein quella a nus bien enconuschent oraziun cun ils plaids dil Segner. Bab nos, qual che ti eis en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus, tia veglia daventi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintgadi dai a nus oz, perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts, e meina nus buc en empruament, mobein spentra nus dil mal, pertgei tes ein reginavel, ti has la pussonza e la gloria semper. Amen. Il Spert da Diu unescha quei ch'ei separau, che stat en via in a l'auter. Entras sia forza ha il Segner priu sin sesez cuolpa e puccau dil mund. Aschia rughein nus. Segner Jesus Cristus, mira buc sin nos puccaus, mobein sin la cardientscha e la fidonza da tia baselgia. E dai e regala ad ella unitad e paisch tenor tia veglia. Nus vein retschiert la grazia da Jesus ed essen clamai da purtar o el mund la paisch. Quella paisch da nies Signur Jesus Cristus seigi adina cun vus. Mirai, il tschut da Diu, che pren naven il puccau dil mund. Beai quels ch'ein clamai alla tschavera dil tschut. Segner, jeu sun buc vengonz che ti vegnius sut miu tetg, di mo in plaid e mi'olma daventa sauna. Per la communiun vegn l'emprem da vart dretga e suenter da seniastra. Ussa sche sesa. Oraziun el temps dil corona. Diu e Bab, nus vegnin en nossa miseria tier tei e rughein per tia protecziun dil virus corona, che ha custau la veta e che porta bia miseria als carstgauns. Nus rughein per tia grazia. Preserva nossas famiglias, societad ed igl entir mund da malsognas e catastrofas. Nus rughein tier tei plein speronza, che la virolaziun possi cumbatter las nauschas consequenzas dil corona, che l'economia possi serevegnir e che nus astgein beingleiti semover libramein e senza tema. Meina ils mauns ed il patratg dils miedis, dils regents e dils gidonters ch'ein alla tscherca suenter migliurament e sligiaziuns co cumbatter l'epidemia. Nus rughein pils malsauns, ch'els possien beingleiti puspei vegnir sauns e per tut quels che vivan plein tema pervia dil svilup dalla pandemia. E nus rughein pil persunal da tgira che s'engascha senza paus pil provediment medicinal dils malsauns. Possien els tuts sentir la forza dil tschiel e buc piarder la curascha. Meina tut las unfrendas dalla pandemia alla veta perpetna. Amen. Amen. Salidada seigies ti, Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnauns, e benedius ei il fretg da tiu best, Jesus. Sontga Maria, mumma da Diu, roga per nus pucconts, uss e sen l'ura da nossa mort. Amen. Lein ura. Segner, nus vein aschau retscheiver da tes mauns quel ch'ei Dieus e carschaun e rughein tei, dai salit ed agid a quels che han celebrau l'incarnaziun da tiu Vierv e meina ils cartents alla levada cun lur spindrader, Jesus Cristus, nies Signur. Il Segner cun vus. Benediu seigi il num dil Segner, uss ed en perpeten. Nies agid ei en del num dil Segner. Dieus il Tutpussent benedeschi vus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Cars presents, giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, a biaras fiastas dad oz, della fiasta dell'annunziaziun dil Segner ed in bi di. Mai e la paisch cun vus. Amen.